Helo, Eisteddfod yr Urdd, Dinbych. Siwmai. Croeso i fersiwn eisteddfodol o Podlediad Q's, Podlediad Round a Round. A.k.a. Podlediad Soap Opera gorau yr iaith Gymraeg. Enw... Ie, ffain. Un clap. Siwr i Lwri? Iawn, diolch Deltyn iawn, yn neis bod yma, ynddi? Yndi, mae fe. Neis bod ar faes. Heb bod ar faes steddfod ers 2 blynyddoedd yn amlwg. Na, mae'n neis cael gweld pobl. Yndi? Yndi, ond mae bach yn scary neu hyn yn fyw hefyd, sa unrhyw beth yn gallu digwydd. Ai, usually ni'n neud dros Zoom, really, na fe? Yndan, so da ni'n gallu torri allan rhegi os oes angen. Ai, ond dim rhegi eddi. Na, gobeithio. Dwi'n siarad os da ni, gwn i weld, os di'n gwesteion ni'n mynd i fod yn rhegi, gobeithio ddim. Da ni di rhybuddio nhw. So mae da ni cwpl o westeion sy'n mynd i gael chat o fyny heddi. Mae'r cynta yn... mae'n gymaru bach da, ynddo? Yndi. Cael y stories rili da, do? Yndi, do, gen i clip bach o'n fe. Mae Olo, mae fus yn bob man rwysyd ydy. Mae uncle o, Philip, yn rhedeg y siop. Wedyn mae'n gweithio yn yr iard. Mae'n gysylltiedig efo'r ysgol, wedyn hyrwyd bod o'n byw efo Vince a Matthew. Felly, beth sydd am chwarae cymeriad i Olo, ydy ti'n cael golygfeydd mewn llefydd hollol wahanol, allan hytrach na bod chdi jyst mewn un lle o hyd, a mynd o'n neis. Dwi wedi cael cwpl o slaps ar y rhaglan. Ac hefyd, disgyn mewn i'r fennau efo'r crash speedboats na ges i. Dwi'n cofio nath Hugh Garmon, sef cymeriad John, nath o'n hara fi drosodd efo car. Be mae hwn yn fel? Gofyn y dan yn y tŷ. Mwg o'n sbytsydd ag hynny, efo lot o mwg a bethau. Ti'n mynd teimlo fatha bod chdi'n dod i goeth, da? Ti'n teimlo fatha bod o'n hobby. Wedyn, os oes unrhyw un digon ffodus i gael hynna'n mynd i gwaith, wel, mwyn o'n nadwy lwcus, a dwi yn. Lyfli. Groeso mawr i Tudur Evans, a.k.a. Iolo. Helo, Tudur. Ti'n iawn? Helo, sut wyt ti? Dy'r clip yna ddim yn gweithio'n dda iawn fel audio file na. Ti'n kind of eisiau gweld yr holl bethau yna, ti'n siarad amdanyn nhw, achos ti di cael stories eitha eventful do, a... Wel, actually, da, sa'ch ti gallu dechrau trwy sôn chydig am sut nes di i gyrraedd y gyfres. Ti'n cofio be nath di gymeriad di? O ia, pan nes i gychwyn ar y rhaglan, nes i ddod i mewn, o'na cymeriad nhw Llio a Kim. Ie. Gofyn nhw? Ie. Oedden nhw'n byw yn y tŷ, athrawon, ydyn nes i gyrraedd, a wedyn diwedd nes i efo'r ddwy. A ti'n oedden nhw'n ffrindiau gorau, ond oedden nhw'n ffrindiau gorau diwedd ydyn. Ie. So felly oedd gyd gychwyn. Ie. So ti wedi bod yn chydig bach o... Wel, neu mae Iolo wedi bod bach o womanizer do, really. Wel, o'n cychwyn. Dim gymaint yn diweddar. Na. Gath o affair efo Catherine. Wel, do. Ti ôl pan oedd Catherine efo Vince o hyn, da? Mae'n ffrindiau efo Vince, mae'n byw efo Vince. So mae Vince yn ngofio bob dim. So, ia, hynna. A ni, o'na efo Erin hefyd. Erin, do. Efo Erin ar noson allan, a wedyn, ia, dyn oedd hi'n blackmail efo, bethau fel a wedyn, a hynna gyd digwydd. Ia, a ni, efo ran y merchau, dwi'n meddwl. O'na bach o gystadleuaeth rhwng fo, Matthew yn fwy diweddar, doedd? Efo athrawes, Lanw. Oedd. Ia. So nath yn byd oedd y fan ac oedd o'n keen iawn, doedd? Oedd o'n keen. Really keen. Ond nath yn byd oedd honna fo bechod. Mega keen. Bechod. Ia. As well as bod yn ladies man, mae Iolo'n tipyn o action man. Wel, calamity, not just action. Bob ddim yn mynd yn wrong, efo weithio ar y dig yr kayaks na efo Matthew oedd y fod i ddechrau i ôl ond oedd o chwalu goes ond oedd o'n disgwyl ar y cocwydd. Be ddi gwybod fanna da, nath nhw fatha parcio'r kayak. Wel, nath i ôl o just exeitio oedd o gweld rhyw ogof. A dyn nath o redag i'r ogof a gadael y kayak. Ble oedd hwnna? Just off y fennau? Lle nath ni'n ffilmio fo? Ie, efo'n lle go iawn fel yr ynnes bach na? Na, di. O, na. Na, oedd was gret ffilmio ar y beth fel pan ti'n cael mynd yna, oedd hwnna braf, a ti'n cael mynd yna, mynd allan o'r studio, bethau, wirioneddol yn mwynhau. A mae'n siŵr bod chdi'n hynny lot, cos mae Iolo reis outdoorsy, dydy? Yndi, dyna sydd am, cael chwarae cymeriad fi around ydy, bod chdi... Dwi'n teddu bod fi'n cael mynd i bo man. Fatha, yn ytrach na bod chdi just yn yr siop neu rhywbeth o hyd, ti'n cael bod yn yr iard, yn y copa,
neu allan ar y fennau. Fatha ni'n ffilmio pethefnos yn ôl, o'n i'n cael dreifio rib, fatha speedboat. Clas. Fel o'ch ti'n cael gyrfod hyn? O! Os di health and safety yn gwrando. Na, o'n i'n stirio, dyna the boys yn gallu dreifio fo, oedd o dana fi, yn mynd efo'r throttle. Clas. So fel oedd ni'n gwneud hwnna. Oedd yn gret i gael gwneud pethau gwahanol fel la. Metrych bod chdi jyst yn yr un lle bob tro. Ffocus iawn fe hynny. Ie. A cos mae chdi Matthew mynd allan i redag lot a beicio falle hefyd. Ond ti'n berson outdoorsy go iawn? Dim gymaint a iolo. O, na. Mae o bach o, a mae o di teithio lot yn amlwg hefyd. Yndi. Mae o'n... Dwi'n meddwl, mae o'n licio math o chwaraeon dydw i ddim yn licio. Reit. Ia. Pa beth y chwaraeon ti licio? Licio pel droed a golf, dwi. Di olo mae chdi boi golf. Na, dim really, na di. Dwi'n meddwl fo'n lladd ar y golfars y gyd, dwi'n meddwl. Ia. Matthew edrych chdi boi golf yn di. Yndi, allan bod o, ie. Ie. Pan os o chwarae golf da, rhaglan. Dwi'n meddwl fysa, dwi'n gwybod. Ti'n gyda'n meddwl? Pa gymeriadau sy'n chwarae golf? Hugh Garmon. Sy'n ni'n meddwl? Ie, sy'n ni'n meddwl. John. A Llyr o John, sy'n nhw'n probably cwrdd lan am game o golf. Ia, fysa. A sy'n nhw'n gofyn i Philip dod â fyd, ond bydd Philip fel bach yn rubbish. Hopeless yn chwarae golf. Ie. Ni wedi sôn bach am Matthew hefyd. Mae hwnna'n obviously fel gyfeillgarwch ddagol. Wel, cousins i chi ar y rhaglen. Ie, cefndryd ydyn nhw, ie. Ti'n joio gweithio fo, Rob? Yn dod, fatha, nes i gychwyn y bethau, wel, mae'n siŵr bod fi wedi gwneud rhan fwyaf yn golwg gweud, i gyd efo fo, sy'n ni'n ystfi ar y rhaglan, so... Fo neu ryw hogan. Ia, a ffrior, lle weithio an beth un, bod oedd o llio ar y bethau lle, nath o bethiolo slap edo ar un stage oedd hynny. Ie. Cos oedd wedi trio mynd efo i ar y bethau lle, Gofio hwnna. Bydd o iolo mynd allan efo i ar y pryd. Na, gret, fatha, dwi'n meddwl bod ni'n dod ymlaen y dda oddi ar y rhaglan hefyd, so dwi'n meddwl bod hynna'n helpu pan ti'n gweithio fe rwydyn, swn i'n dweud. Oedd pwy oedd efo ni oedd yn sôn am Robin Ceiriog, da? Bod mae'n dda i weithio fo ar sgrin, chos ydych chi'n gallu rhyw fath o dda weindio'ch gilydd fyny weithio hefyd. Dylan oedd y gweud, Dafers. Ia, na chi. Ti'n iawn. A os gennych chi'r gyfeillgarwch yna, ydych chi'n gweithio'n dda wedyn a... Ia, mae'n cadw beth yn ysgam. Ia. So ti'n mynd... Ia, ti'n mwynhau dy hyn, ti'n gwybod bod ti'n mewn i gwaith, dwi'n dyna, ti'n meddwl, dwi'n cael hwyl edrych. Ia. Sy'n ni'n bod chi'n cael laff efo Vince hefyd. Ia, gret. Gret oedd y trin, o'n i fel an... Lads. Yn y tŷ fel an, mae'n lot o hwyl cael dynod y ffilmio fel an. Bachelor House. Ia. Ti'n a'n graco fi na. Mae'n kind of Bachelor House, ond maen nhw gyd... Dyn nhw'n gweith fel y high-flying bachelors yn nhw'n melu nhw. Mae'r trin nhw'n single fyd, ynddi? Yndyn. Ia. Mae Iolod yn single amser hir o'n. Cyfnod hes. Hefyd i Iolod gael cariad, bechod. Pwy de? Ia, pwy, dwi'n gwybod. Neith o ffeindio rhywun yn y bar. Allan neith o ffeindio rhywun o'r nifer o jobsys sydd gyda fo, achos mae'n hogyn gweithgar iawn, dydy. Yndi, mae'n weithgar iawn, mae'n... Sawl job sydd gyda fo? Wel, mae wedi cael sac o copa fan do. Bari di stitcho fo fyny hwnna do. Felly, jyst yn yr iard mewn hynna bryd. Felly, mi oedd o, rhedeg copa hefyd oedd. Ond jyst yr iard, mae'n llawn amser yn yr iard o'n, felly... Oedd yna'n plus bach i ddod mas o'r pickle yna, oedd. Chwarae teg. Oedd e'n heiddi'r job na, oedd fi'n geri. Oedd o'n? Mae'n heiddi'r job yn yr iard, full time. Hyddo, mae Iestyn yn ei wedi dweud Iestyn. Poeni dim am y lle yna di? O na, teulu di oedd e. Teulu. Mae'n gorau gweithio na, dydi. Can't choose your family. Di ond ar ran y gwaith, lle arall mae wedi gweithio dat. Dwi'n cofyn cychwyn, o'n i'n gweithio mewn canolfan ddringo yn cychwyn. Dyna dwi'n ffilmio lot o hwnnw'n yn Gynarfon, canolfan dringo fanno, ac hefyd o'n i'n ffilmio lot mewn canolfan awyr agored, dwi'n gwybod be oedd o'n Llanberis, so o'n i'n ffilmio lot ar y llyn y fanna, llyn badan y fanna. So lot, yn cofyn y golygwyd y bethau yn fanno beth hefyd. So fanno dwi wedi gweithio i gyd. Dwi wedi gweithio am beth lle dro yn y siop hefyd, rhywun beth yn digwydd i Philip. Wasad. Mae pawb gorau helpu allan yn y siop, a rhyw gwaith dim ond so ti wedi bod i lot o leoliadau, pa fath o stories neu storyline sy'n sticio allan i chdi? Mae'n siŵr o fod ti'n cofio di pan mae pethau'n digwydd de. Fatha y crash cwch na. Mae'n siŵr na hwnna di'r gosa na i beth deimlo fod fatha James Bond. Ie. Oedd e'n ffilmio allan ar y fenna, oedd hi'n nos o gyna. Oedd e'n mynd ar y speedboat
ac o'n ein arall wrth ymyl, ac o'n deep sea divers a bethau felly, beth ydych chi'n mynd mewn i'r dŵr a bethau, waw, mynd yn Ŵyl. Mae dan i clip o'r na, sa'n gwybod pa mor dda mae'n mynd i weithio fel clip sain, achos mae literally jyst yn clip o crash, ond gan i glywed? Da ni mynd i gael gwell fan o Yeah, literally just yn sŵn. Mae'n chwerthu boi i ddweud! Hey, Jolo! Bring it, boys! Ie, y pen blwydd Iolon 30 o hwnna, wedyn nath o gormod i yma, dwy'n cwch cyflym am allan ar fennau, a crasio. Great app, bro. Ie. Oh. Dal oedd o gret hwnnw, oedd hi'n noson Calan Gaea ac oedd yr lleiaf llawn a oedd o'n gret hwnna, ella hwnna di'r uchafbwynt sy'n dweud. Oer? Ie. Oedd gret hwnnw. Oedd yn oer? Oedd. Oh my gosh. Oedd. Right. Ond ti wedi cael dipyn o stori yn diweddar do, oeddech chdi'n sôn gyna bod chdi wedi cael sac gan Bari. Ie. A mae hwnna wedi bod yn reit y flaenllaw yn dy stori di, neu stori Iolo. Yndi, mae pethau'n dechrau Dechrau tîmio fyny efo Rhys i... Na chdi, a mae hynna gyd i ddod ond ydy, mae'n helpu Dani a Rhys yn fyna. Ia, mae hynna'n diddorol fan, gweld sy'n digwydd. Ti'n mynd cael datgelu gormod. Na, na'n dig gormod. Na, wedi gwynsiad o beth sy'n digwydd. Un person, fi'n meddwl falle bydd, wel, ni'n gobeithio fydd yn rhan o'r stori, wrth i fe ddatblygu, yw, Plismones, Glanrafon, sef ein ail gwestiwn ni heddi. Mae clip bach i chi. Mae Sian yn lyflu. Mae hi'n gall, mae'n glen efo pawb, mae'n berson ffeind. Mae'n reit calm. Sa'n byd llawer yn ei phoeni hi ran hynna. Achos dwi'n meddwl bod ti'n blisman lle, bod ti'n gallu edrych ar y bethau. Mae'n rhoi bethau mewn boxes, so mae'n reit... Mae'n reit yn glen efo pawb, dwi'n gwir. Mae Sian yn briod efo John Richard, sy'n rhedeg y garage, efo fab Rhys. A dwi'n meddwl weithiau, ella bod yr berthynas mor dda, weithiau, da ni'n swnio tha gwr o Greg o iawn. A mae hyn yn dechrau ni weithiau. Mae gweithio ar rownd a rownd jyst yn lyflu. Dwi'n gwybod bod dda, oce, ta. Ond na, mae o'n gret, mae'n yna awrgylch lyflu yma. Mae pawb ffrindiau. Da ni gyd yma am yr un rheswm, i wneud rownd a rownd yn briliant. So, ie, na, mae'n braf iawn. Nice. Rwch groeso mawr i Mari Wyn, a.k.a. Sian. Helo. Hiya. Helo. Ia, Mari, diolch am ymuno efo ni. Croeso, diolch am mahori yma. Iawn. So, Sian, ti'n cofio sut nath Sian gyrraedd Glanrafon? Dwi'n meddwl, oedd o rhywbeth i wneud efo Dani, os dwi'n cofio'n iawn. Oedd Dani wedi bod yn ogan drwg, dwi'n meddwl. Ie. A rhaid cwestiynu Dani, dwi'n siŵr. Dwi'n siŵr, dwi'n rhinga'n un o'r pethau cyntaf nes i wneud. Ie. A chdi mynd allan yn amlwg, da ni wedi sôn amdano fo yn barod, ond chdi mynd allan efo Matthew. Gosh, ie. Rocky relationship. Wel, na, oeddech chi reit hapus. Oeddan. Ar y wynaf. Tad oeddan ni ddim. Ie, tam bod chi ddim. Do, hen gen a drwg, ond ie. Ges i roed o'n i le, do. Ar y diwrnod mawr, do. Do. Mae da fi clip bach o'na fyd, os ti eisiau ail fyw efo moment yna. Ti'n berffaith. Sian? Sian, aros? Sian! Oed, do, nistir i swadan iddo fo, do. Do, a rhedeg allan o'r capal. Ie. A ddi'n llithrig ofnadwy, wedi gwybod diwrnod yna, o'na bach o rew, ac o'n i mewn heel huge. Na. Ac yn disgwyl babi hefyd. Na! Oh, gosh! Trio cuddio'r ffaith. Oh my O'n god. i'n disgwyl babi, lle. Mari'n disgwyl babi, ie. Oh, gosh! A hynna di bach o. Doedd yn hwyl i wneud, oedd. Ie. Hanol. O Matthew cael affair efo... Pwy oedd Llio? Oedd yn mynd efo tyl... Ia, tylu Kevin Sian, ia. Ie. A ia, na fo, ac oedd hi'n ffindio allan. Oedd. Ia. Sut nath i ffeindio allan, dwi'n cofio? Hwna, ie, beth o'n ti'n meddwl, wan? Dwi'n cofio chwaith. Gweld rhywbeth allan? Iawrach. Dwi'n Ie. cofio. Ond mae pawb sy'n allan y diwedd. Ydy, wrth gwrs bod nhw'n di. Ia, ia. Os di rhywun bod yn gen a drwg. Ond drwy'n bellach, mae hi'n hapus iawn. Efo'i theulu bach. Di, efo Efo John, John. lyflu, a'r plant i gyd. Dwi'n meddwl bod o'n uned bach lyflu. Ie. A
dau o'n nhw wedi symud i ffwrdd, oedd di Ŵyl a Erin wedi cael symud i ffwrdd, a mae'n neis bod perthynas neis gen Sian a Rhys hefyd, dwi'n meddwl, maen nhw'n gallu siarad o'n gilydd trafod pethau, ti'n bod, mae'n gwneud job neis. Dim y fam iddo fo, ond eto, mae'n ffrind a gallu rhoi cyngor neis, ond mae Sian yn gallu rhoi cyngor da. Yndi, dwi'n meddwl, mae wedi cymryd y rôl rili da. Di roed y trio bod yn fam iddyn nhw. Ond mae wedi cymryd rôl, reis famol heb bod yn overpowering am y peth, rili. Ie, dwi'n meddwl, a mae'n reit gall fel a Sian, dwi'n meddwl, so mae'n gweld lle mae'n lle mae'ch rhyfderau hi allan, sy'n bod yn gallu trafod efo pobl yn hytrach na dweud pobl be i wneud. Ie. Cyngor mwy na dweud. Ie. Ni wedi gweld yr un peth efo Caitlin hefyd, do? Do, mae hynna'n berthynas bach lyflu, fe mae Caitlin wedi bod trwy gymaint. Wel, mae Sian wedi bod trwy lot fyd o ran, nath i golli babi fe, so wedyn, mae o'n neis bod ti'n medru cael, bod Caitlin dod i bywyd nhw, bod ti'n cael rhyw gyfle arall ar helpu rhywun, ond dim yn ormodol, dim yn mygu nhw lle da. Na. Ond nath i drwy gyfnod, wel, oedd yn gyfnod anodd yn adwy pan nath i golli Nel, doedd? Sef i nith i. Yn dechrau, yn sydyn deg, yn dechrau'n mawr. So, ti'n bod, mae hynna'n... Mae gyd yn adeiladu cymeriad yn dydi, ac yn rhoi pwrpas i rywun hefyd, dwi'n meddwl, yn diwedd. Mae'n neis cael Caitlin, dwi'n ar y sîn ma'n lobtau. Ia. A ti wrth dy fod, efo nhw'n ffatelu, doedd? Ydw, fi'n. Ti'n obsessed, Yn wedi gallu Caitlin ymuno ar ôl beth. Mae lot o dynnu coes sy'n neis. Mae'n neis gweld cymeriadau wedi tynnu coes i gilydd a mae John yn gallu bod reit serious weithiau. A mae'n meddwl bod o'n gwneud o beth iawn. A dyn mae'r genod sy'n cael laff bach. Mae'n neis, mae'n cute. Mae'n ffynnu di, achos ti'n meddwl bod Sian fel plismones, mae hi fasa'r un serious, ond mae John yn cymryd un mor o ddifri. A sefyll fel mor o ddifri weithiau. Mae hi fatha, John, come on, beth ti'n neud, callia. Ond sy'n neis, wrth gwrs, i chwarae dau gymeriad mewn ffordd. Ochr serious yn yr heddlu. Wedyn mae'n cael dod adra wedyn a jyst ymlacio a jyst tynnu bod dim bod. Mae'n braf ha gwneud hynna. Oedd e'n siwrna hir yn oedd i John a Sian i actually, fel eventually bod, wel, i symud mewn nhw'n gilydd popeth. Oedd y ddau nhw'n ansicr. Ac yn hun fyd, de. A jyst, dar y nerves i lle bod o ryw ffymblod oedd a ryw glown lle bod hitha mor serious, ond dim ond dyna, os ti'n protestio hynna, dim ond dyna, oedd hi'n licio fo go iawn, oedd hi'n reit anwyl, dwi'n meddwl. Ie, dwi'n gos oedd o achos bod dim blismones, bod hi efo'r gad yma. Ta hefyd yn amlwg achos bod Matthew wedi gwneud hefyd. O, ie, ti'n bach o'r ddau, swn i fel. Ti'n mewn pentra, ti'n blisman, ti'n gorau cadw rhyw fath o ffrynt, dwi'n siŵr, dwyt. Ond rhyw olygfa lle oedd nhw'n meddwl i'n copa, dwi'n siŵr, John a Sian. Hynna'n big deal i Sian a cael ei gweld greid. Mae'n deffro dyn nhw wedyn, mae'n bach o gwylydd, mae'n siŵr. Mae'n mond yn naturiol, dydy, o ran adledu perthynas, dydy. Ia, yndi. Mae'n camau cyntaf mynd ar ddet, dwi'n meddwl ti'n ffindio hynna'n hawdd. Dwi'n jyst yn cael y peth ni ar y ribraid. Y det, o'n i gael, nhw'n ffindio fi ar ribraid. Ddim yn hapus. Dwi'n ddim yn hapus. Ond ti'n meddwl, mae'n rhywbeth, felly bysa Sian ddeith di wneud heb bod John a ddeith i wneud. Na, no we. Na. A mae'n licio glas y wyn, wwan, da. Mae'n mynd am glas y wyn efo Mrs Eds, dydy. Ellen, ffrind. Wel, mae hi. Da bryn y glas y wyn. Mrs Edwards. Ti'n fod, dylan mae drwg allan yn Siani, de. Dwi'n gwybod. O, mae'n lot o hwyl i gael bod wedi gael golygfeydd efo Catrin. I bet, fi'n rili braidd cyfeillgarwch yna. Y rhedeg, y brunchio, Queen. Lyflu. Efo'n sport i wneud. Yndi, wel, yndi, dwi'n nabod Catrin ys blynyddoedd. Pam, si ffeindio bod Catrin i weithio hefo ni rownd ar ewn. Sgwyddi ni'n cael fod yn ffrindiau fa yma hefyd. Na, mae'n gred, a mae hi'n, mae'n ges, a da ni'n cael lot o hwyl pan da ni'n cael ei gweud, i'r pwynt lle da ni weithio, methu sbio ar ein gilydd, a ti gorau sbio ar ein gilydd i wneud yr olygfa, ond dwi'n meddwl, fedra sbio yn chdi neu fyddai'n chwerthin, ond na, mae'n gred, a dwi'n licio'r gyfeillgarwch, achos mae'n neis dangos y cyfeillgarwch gwahanol dydy trwy'r pentra i gyd, ti'n bod? A bod chdi'n mynd am ryw drink bach, mae'n fath yn y boeni di, bod chdi'n mynd efo ffrind am sgwrs bach, a ti'n bod? Wyt ti'n rhedeg yn bywyd go iawn? Yndw. Nice. Dwi'n cael dweud hyn o'r diwedd o'n. Mae gysi sgript gynta. Esi meddwl, ei, ella fi hyn yr cic yn dwisio i ddechrau neud rhywbeth a ddechrau cadw'n heini. Ond yn gwirionedd, dwi ti ddim yn rhedeg ar y teledu na. Ti jyst yn gorau rhedeg rhyw
2-3 cam hwnna. Ie. Ti'n gwybod, diolch yn llawer na. Mae'n rhoi chdi'n y licra. Rhoi chdi'n y licra, ti'n edrych yn gret. A fel arfer, dwi'n cael rhywbeth fluorescent sydd yn diolch. Ac yn really tin. O'n i'n meddwl bod nhw'n dillad Ceri Lloyd ar un pwynt. O na, anyway. Just tin oedden nhw. A ti'n mynd rhedeg gymaint o hynna. Wedyn doedd am ysbardyn i fi wneud. Ond erbyn rwan, dwi'n licio mynd i'r rhedeg. Very good. Un o'r storylines gorau ddiweddar efo Sian oedd, ffri'n hoffe enw e nawr, ond y boi creepy na. Be oedd enw e? Stalker. Ie, Stalker. Si anghofio hwnna. Nath o gan o pasio, yn dod? Oedd o'n intense am gyfnod, doedd. Cos nath o'n i ffilmio hwnna fatha un pennod gyfa doedd, just ar hynna doedd. Oedd hynna ddifir, cos hynna mynd digwydd fel arfer na di. Wel, doedd o'n rhywbeth amazing. Pan oedd nhw'n sôn gyda, wrth fi'n dweud, o ia, gres, gael ni gael gor hwnna, de. Ond ti'n rhywbeth, dwi fydd fol ofnadwy hefyd, dweud gwir, dydy. A i wneud o'n iawn, dwi'n eisiau gymryd o'n joc chwaith yn amlwg nag os. Ond oedd cael wneud o, a cael profiad o'n rhywbeth. Oedd o fatha bod ni'n gwneud rhywbeth tu allan i rownd a rownd, oedd o rhywbeth rhyw ffilm bach, ti'n bod, rhyw ffilm fer, oedd o'n ddifir iawn, oedd. A gafon ni hwyl yn hyn o fyd, achos tydio ddim fel cymeriad, mae'n fwy anwyl ofnadwy. Wedi bod oedd o'n i gorffan wneud rhyw olygfa brawychus a ofnadwy, oedd o'n sorry. Pan oedd y storyline ar y teledu, o'n i'n byw fo, oedd housemate fi ar y pryd yn di-Gymrag, oedd wedi dechrau gwylio round a round efo subtitles, a mae'n stopo gwylio fe nawr, ond nawr pan fi'n siarad am round a round, oedd fi'n gwneud podlediad, mae wastad gofyn, how's Sian? Os oedd o'n gwylio ar ystod o'r cyfnod y Stalker. Is she okay? Do, nes i fedru rhedeg i ffwrdd o i ganol y goedwig. Ond o'r rhedag, nath o, fel chdi am tro cyntaf, ie? Do'n am di crasio rhyw gar neu rhywbeth? Do, chyn yn canol. Ond y rhedag o'ch chi'n dweud yn bob dim yn ôl y rhedag. It's a thing. Mae'n help, ti'n mae'n mynd â chdi i gwahanol ddim. O'r un peth efo seiclo Philip hefyd yn oedd. Mae'n esmel, mae fe mynd i ddod o draws rhywbeth. Mae'n rhywbeth, dyn nhw'n dechrau out of the blue, os am byd yn mynd i ddigwydd. Ie, mae'n bob sy'n rhywbeth. Be am eich cymeriadau chi, fel, ych chi wedi interacto lot ar y gorffennol tro, meddwl? Wel, yn copa dde, chdi'n sôn o fanna fan. A hefyd, oedd yn bydd o Erin yn blackmail efo i ar y bethau. Dwi'n cofio, oedd chi'n dod i copa ar y bethau, dyn saiolo fatha, sol y bar o ofn i gyd. Do, dyn ni'n amball beth, do. Do. Dim byd... Nes ti'n holi fi am yr cwch cyflym na'n crasio, na do. Nath o'n byd o hynny. Lle gyda fe hwnna. Mae hynna'n syniad o'n dydy. Beth i, Iola Sian gael neud o fi gilydd. Iola yn torri'r gyfraith. Na, ti'n syniad hynny. Nawn ni fel mba. Ella fy'n ebeth nhw di fyny wan, de, o'r... Wel, yr Avengers. Ia, dyna di peth. Mae bendant wedi bod yn rhan o stori Sian yn y gorffennol, ydi Barry, ac oedden nhw'n arfer bod yn bach o enemies a nemesis. Oedd. Dwi dal trio cofio hynna, so ond i cerad i mewn i caffi neu beth, neu dwi dal trio side-eye, dwi'n cofio. Ie. Oedd Sian o hyd, fatha, just yn rhoi rhyw fatha look i Barry, fatha, dwi'n gwybod bod chdi'n neud rhywbeth. Dwi'n gwybod beth i o. Dwi'n gwybod bod chdi'n neud rhywbeth. A nath hynna soffinio rhywbryd, dwi'n meddwl, ar ôl iddo fo golli Tom, dwi'n meddwl oedd o nath Sian feddalu rhywfaint. Do, achos unwaith ti'n trio meddwl, mae'n gymaint o beth yn digwydd. A hwy'n hawdd anghofio weithiau, dydy, holl bethau sy'n digwydd. Ond o ran cofio, ti'n yn colli Tom, wnaeth eto Sian di colli Clinton. Be bynnag ydi o, yn yr eiliad yna bod o'n rhywbeth, dwi'n dweud hyn, thach di wan. A hefyd, o ran gwybodaeth yr heddlu, bod o ddim yn mynd i ddod yn ôl, mae'n siŵr. Ti'n gorau rhoi hynna drosodd a trio cofio'r pethau. Ond ie, o'na eiliad, wedi'n eiliad bach, yr snidri bach, ella, o deimlo drosto fe, ella. Na, so glirio reit fian. Mae pawb yn glanrafon efo rhyw fath o barch at Barry, wel, neu parch ni fel ofn yn yma. Mae pawb yn gwybod dwi ddim yn do. Ie. Mae'r cymeriad y ddau o chi wedi profi hwnna, do? Ie, do. Yr ochr yna hwnna fo. Ofn o chydig bach. Ie. Beth amdano chi, fel, cyn i chi ddod ar round a round, oeddech chi'n gwylio round a round yn eich bywyd personol? Dwi'n cofio gwylio fel lot yn y blynyddoedd o cynnar. Ie. Gyda ni'n tyfu fyny a fatha. Cymryd si coleg wedyn, siŵr bod fi
colli Pawb fath. Ti'n un peth o? Dwi'n meddwl rhyw gap yn meddwl i o dyda ta 2002-2003 tan ta 2008. Dwi'n rydyn siŵr beth i gwyddo. Ie, wel, y coleg. Y coleg, ie. Be o'n eich bywyd yn gyffredinol ta rwnd ar rownd? O'n i wedi dweud nawan. Bwyd gyffredinol i fi, dwi'n meddwl. Ond na'r un peth a tudur, dwi'n meddwl. A bo fi, dwi'n hogan Sir Fôn beth bynnag hefyd, ydyn oedd o'n big deal does. Yn amlwg. Hollywood lawr lôn. Wel, ti'n bo? Dwi'n nawan. Hollywood. Dyna beth nhw'n galw e, ie? Na! O iawn, fel gog, ti yn pethau. Mae da ni gêm bach. Os ydych chi'n chwarae? Oes. Ti'n mi ddewis? Wel, mae t-shirt, actually. Efennydd. So newn ni o'n, pwyl yn. Da ni ddyn yna. Y gêm yw, be sydd ryta? So mae'n mynd i testo faint chi'n gwybod am round a round. Ac am, propio round a round. A pethau sy'n ymddangos. So mae da ni rhestrau o bethau sy'n ymddangos ar hyd y rhaglen. Nice, diolch Gera'n. A mae lan i chi i ddyfalu pa un sydd ryta. Ar yr ochr dde, mae gennym ni cappuccino yn caffi scram. Ac ar yr ochr chwith, mae gennym ni hanner o lemonade yn copa. haen sydd ryta. Dwi'n meddwl na'r hanner o lemonade yn copa sydd ryta. O, dwi'n mewn o cappuccino sydd ryta. O, wow, fi fi'n o cappuccino fyd. Be da chi'n feddwl yn y gynulleidfa? Cappuccino. Llaw i fyny cappuccino. O, mae dipyn o cappuccino. Llaw i fyny hanner lemonade. Oce. Mae'r mwyafrif yn dweud cappuccino. Hang on le. Da Wei, chi'n nice. gywir. Cappuccino dy rasaf gywir. Da iawn. Copa angen codi prisia. Rhyddhad. O, Philip, de. Na fol, ie. Ie. So'r nesaf, ochr dde, mae gennym ni taxi ces o Glanrafon i Fangor. Okay. Neu... MOT yn garej Richards? MOT yn y garej. Be, beth chi'n meddwl? Dwi'n cael MOT dwi'n o blaen, de. Ie. Ond dim yn garage eisiau, so bydwch y deis neb. Dwi'n meddwl MOT hefyd. Ie. Ydy Glanrafon i Fangor ddim yn bell iawn o ddim. Na, dwi ddim. Felly, MOT, ie. So, cynulleidfa, llaw fyny taxi, a llaw fyny MOT. Ie. Raseb cywir ydy. Wei, MOT. Mae'n busnes dryd, dydy. Gem dryd. Un fach arall? Iawn, nesaf, ar y dde, torri gwall yn salon Dani. Neu... Gwers kayacio yn siop yr iard. Nice. Dwi'n meddwl beth i gael ei wneud yn y salon. Yndi, man. Mae'n bwynt. Swn so'n hard iawn i fi, wan. Wel, ie, dwi'n gwybod ydw. Ia, iolo. Fi sy'n rhoi dy gwersi caiac. Ti'n gael efo'r pres na. Wel, mae Estyn yn scamio pawb enni, mae'n ddim yn charge extra fee. Wel, oce, gafo chdi dweud hynna, dwi'n meddwl na gwers caiac yn sydd ryta lle, gafo di Estyn scamio. I am torri gwall, ta. Oce, a'r gynulleidfa torri gwall, llaw i fyny. Oce. A gwersi caiacio. Dipyn yn meddwl gwersi caiacio ar asaf cywir ydy. Gwersi caiacio. Dyn arall, ni? Na, hwnna ddigon, e. Tri ddigon, e. Da. Cyn i ni ddod ar podlediad Eisteddfodol mae Ben, sy'n rwy'n arall sy'n gofyn cwestiynau i Tudur a Mari? Os ddim, then na, fine. Unrhyw cwestiynau? Ie, fine. Da ni di atab bob cwestiwn. Do, na fe. Ie, ni di gofyn chi. No, mae'n un cwestiwn. Mari Shea. Na fe, wel, diolch i'r ddau o chi am ymuno efo ni heddi. Mae'n bleser gwylio chi wythnos i wythnos. Keep up the good work. Ie, edrych ymlaen i weld beth ydych chi'n cael gwneud nesaf. Oh my gosh, ie. Diolch yn fawr. Diolch! Diolch!